Croeso nôl. Wel, fel oedden ni'n deud, mae'n celebs ni yn licio peint neu 2, neu 3, neu 4, neu fwy. They do like a drink, yn dydyn? Ydyn. Ac mae'r dafod yn lle gwych i ymarfer eich Cymraeg wrth gwrs. Ond dwi ddim yn siŵr faint oedd Bob yn ei ddeall o'r sgwrs gafodd o. I'm not sure how much Welsh Bob managed to follow with one of the locals. Ie, mae hwn yn ddoniol iawn, gwyliwch. Gêm cyfartal yn fan hyn. Aethon nhw'n dôl i chwarae i lawr i Penrhyn Ceiber. Aethon nhw i extra time. Gallai gael faint o grosh. A y rheola ydi, munud mae'r gêm ag extra time di gorffan, pan nhw bod i aros, yna tîm Penrhyn Ceiber i newid ac y molchiad oedd yn dôl allan. Cwpwn Carlsberg, dwi'n meddwl. O, Carlsberg, Ie. O, da iawn. Ie, ond oedden ni'n flin ar y pryd. Oedden ni'n flin ar napi ar y pryd. Come on, Bob, come on in. Don't you like your dad, Jim? I know you were. Come on, the watch. Amser ffantastig yn Llanrws, dyna dabar. Mae pawb fatha Rws yn nabod Anti Gwen yn tôl y bar. Anti Gwen? Dim yn Gwen i neb, Anti Gwen, Anti Gwen. Shwmai Anti Gwen? Wel, mae'r Gymraeg yn llifo, Welsh is flowing. Wel, ella bod y cwrw'n llifo'n well, ond dyna ni. Dwi'n meddwl na cael trafferth efo'r acen. I think it was the accent that threw them. Beth bynnag, maen nhw'n neud yn iawn. Ond tybed, sut oedd eu Cymraeg nhw yn y dosbarth y bore wedyn? What was their Welsh like in the class the next morning? Ie, achos gathen nhw noson hwyr, a cyn dod i'r dosbarth, oedd gwaith i wneud ar y fferm. They had some work to do on the farms. Greu ddysdi? 1 o'r gloch. Diolch fawr, wedi dau. O, diolch Maria. Chwater wedi dau. Ti'n iawn, Taberel? Ydw'n iawn, diolch yn fawr. Yndyn, maen nhw'n bihafio, maen nhw wedi bita llond i bol. Do? Eisiau mynd yn ôl i gwely rwan. Yndyn, maen nhw eisiau mynd i gysgu. Dim gobaith, dim gobaith. Mae'n waith i wneud, does? Dim sgyn i mewn, ydy bo. That's it. O, ydw? Ia, i fanna. A copi. Ia. Beth yw empty? Gwag. Gwag. Derfa gwag yn awr te. Wyt ti'n hoffi ieir? O, dwi'n hoffi ieir. Wyt ti'n hoffi ieir, Lucy Owen? Na, dim byd. Dim, not at all, not at all. Iawn, o'n i mewn. Shwmai! Oh. Here we go. Ar ôl ti. Go on, win. Oh, look at this. Oh, win! Fantastic. Sorry, Bob. Sorry, Bob. Mae'n flin dy fi. That's all right, but didn't touch me. I'm quicker than you think, like. Yeah, Shwmai? I do not like these. Mae'n wych, Lucy. You're doing great. Come on.
Shall we? Excuse me. Esgusodwch fi. Symud os gwelwch yn dda. Ta-ta. Ti'n siarad Cymraeg? Na. Carthu bod i. Siwr chi, Cariad? All right, kissio. Come on then. Sus bach i Bob. Kissio. Oh, she didn't like the smell of me. You're going to have to... Yeah, that's it. Be definite, be sure. Yeah, you do. Oh, he's not so bad. No. Oh, the friend newydd. Oh, nice. Ah. Right, boys, ble mae Canu? Yn y Paul Gogledd. I don't even know what I said. Sean Connery, hello, tir dyma'r tir iawn. Dosbarth Cymraeg rwan, boys. Sounds like the tune to one of your own songs. All on a different note. Da chi'n iawn? Iawn. Wyt ti'n iawn, Lucy Fach? Dwi ddim yn hoffi ei... Ti ddim yn licio ceir. Nes ti dda iawn bore yma? Pico fi. Ond ti'n edrych yn iawn, rwan. A croeso! Alex Binder! A croeso, Lucy! Yn y dafarn neithiwr. A croeso, Lucy! Lucy Jones! Wel, mae'n neis eich cael chi nôl at eich gilydd. Neis na rhyw oba. Ond... BAFTA Bob! Bob y BAFTA! Bob BAFTA. Please, no, I don't want to say anything. Did you win a BAFTA then? Yeah. No, he stole it. Rwan ta, beth am i ni gael un hanner eiliad bach, not a minute silence, ond hanner eiliad, just a few seconds silence i gofio am Alfie. So, peiwch eich llygad a meddyliwch am Alfie. Okay. Moron. Okay. Yeah. Sorry, moron oren. Sleisio moron oren. Da iawn. Reit te, felly, pwy sydd ddim wedi cael ffeil? Ti, Diolch. Ti, a ti. Dyna chi. Lucy Jones. Reit te, wel, da ni'n licio dechrau'r bore gyda chon ardderchog. Felly, yn arbennig i Lucy, achos bod Lucy yn licio ieir, beth ydi? One hen. Yar. I happen to have a can about a yar. Iawn? Felly, dyn ni'n mynd i ganu fel hyn, iawn? Iar fach wen mae'n rhaid i mi dyblio. Beth ydi plio? Blio. Reit, pli. Was that in translation? Beth ydi blio? No, is it U-O? U-O. I know what you said, Blio. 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 Felly, pli. Na. Da iawn. Pli ydy'r pethau sydd ar yr iar, iawn. Plio ydy... Yeah, right? So I have to... Plio. Pluck the chicken. Plio, yeah. Little white chicken, I have to pluck you. Felly,
Iar fach wen mae'n rhaid i mi dyblio. Iar fach wen mae'n rhaid i mi nawr. Iawn, so mae'n mynd fel hyn wedyn. Iar fach wen mae'n rhaid dyblio nawr. Nawr, I have to do it now, right? So, ble? Rhaid. Rhaid, I must, iawn. Rhaid dyblio ar dy ben. Rhaid dyblio ar dy ben. Ar dy ben. Ar dy ben. Iar fach wen. Iar fach wen. Iawn? Iar fach wen mae rhaid i mi dyblio. Iar fach wen mae rhaid i blio nawr. Rhaid dyblio ar dy ben. Rhaid dyblio ar dy ben. Ar dy ben. Ar dy ben. Iar fach wen. Iar fach wen. Da, iawn. Ar dy ben, wedyn, ar dy fol. Ar dy fol. Ar dy fol. Bol. So bol. I'm very lucky I haven't got a big stomach, so I'm okay. Ar dy fol. Ar dy... O, brest. Lle arall dyn ni'n plio? Where else do we pluck? Mind your own business. Is it a full Brazilian? Can't use any of this. Iawn, so dyn ni'n mynd i wneud bol, brest, coes. Coes. Iawn? Felly, ar eich traed, ar eich traed. Hamlai. dwi'n meddwl. Hamlai. Iawn, te boys, ydych chi'n barod? Barod. 1, 2, 3. Iar fach wen mae rhaid i mi dyblio. Iar fach wen mae rhaid i blio nawr. Dyblio ar dy ben, rhaid dyblio ar dy ben. Ar dy ben, ar dy ben. Iar fach wen, iar fach wen. Iar fach wen mae rhaid i mi dyblio. Iar fach wen mae rhaid dyblio nawr. Dyblio ar dy bol, rhaid dyblio ar dy bol. Ar dy bol, ar dy bol. Ar dy ben, ar dy ben. Iar fach wen. Iar fach wen mae rhaid i mi dyblio. Iar fach wen mae rhaid dyblio nawr. Rhaid dyblio ar y brest. Rhaid dyblio ar y brest. Ar dy brest, ar dy brest. Ar dy bol, ar dy bol. Ar dy ben, ar dy ben. Iar fach wen. Iar fach wen mae rhaid i mi dyblio. Iar fach wen mae rhaid dyblio nawr. Rhaid dyblio ar y goes. Rhaid dyblio ar y goes. Ar y goes, ar y goes. Ar y bol, ar y bol. Ar y bell, ar y bol. Ar y bell, ar y bell. Ar y bell. Mae rhaid i mi dyblio. Iar fach wen mae rhaid dyblio nawr. Rhaid dyblio ar y goes. Rhaid dyblio ar y goes. Ar y goes, ar y goes. Ar y bol, ar y bol. Ar y brest, ar y brest. Ar y ben, ar y ben. Iar fach wen. Iar fach wen. Iar fach wen. I'd forgotten how much I enjoy that. O, mae'r coffi di dechrau rhaid i fyny. O, geith feddwl. Oh, mwynhau it. O, maen nhw'n griw hwyliog, dydyn yr y ffyn. Ydyn maen nhw. Ac maen nhw'n dysgu'n well, wrth gwrs, os ydyn nhw'n mwynhau hynny. Yndyn, ti'n iawn. Wel, sôn am fwynhau, dyn ni di joio heddiw, gobeithio'ch bod chitha hefyd, a welwn i chi yr wythnos nesa am fwy o wersi. A gawn ni weld sut hwyl gafodd y dysgwyr ar siopa yn Llanrwst yn Gymraeg. Ie, hwyl fawr i chi. Hwyl fawr.